Yo puedo ver el mundo y comprender el paso de los días y entendernos sin palabras, abrazando nuestro cómplice silencio. Tu risa vuelve el tiempo más liviano y vulnerable y pierde en peso. Las cosas del mundo son mejores a través de tu mirada. ¿Dónde corre el agua? ¿Dónde sopla el viento? Puedo ver a través de tus ojos. ¿Dónde corre el agua? ¿Dónde duerme el tiempo? Puedo ver a través de tus ojos. Ya nada se detiene, las cosas son distintas. Y atravesando un muro de viejas armaduras, las fórmulas no tienen más sentido. Tus ojos me despiertan si me quedé dormido. Yo sueño tu futuro y lo vivo cada día. Y en cada cosa que hago, vos siempre estás conmigo. ¿Dónde corre el agua? ¿Dónde sopla el viento? Había una vez, y así empieza la historia, o termina, o es en realidad un final que abre un nuevo comienzo. Como prefieran, da igual. Lo cierto es que el adolescente tironea al niño, y esos niños que fueron tendrán que guardar celosamente todas aquellas vivencias compartidas para que el tiempo o la vida no las desgaste. Y pasarán los años y añorarán la infancia con sus anécdotas. Y verán cómo el guardapolvo a cuadros quedó tan lejos en el tiempo. Y cómo esa angustia mezclada con ansiedad de empezar primer grado persiste en el recuerdo o en el corazón. Porque como dice Galeano, recordar es volver a pasar por el corazón. ¿Pasamos por el corazón entonces? ¿Quién no recuerda entrar a la escuela de guardapolvo blanco con el corazón acelerado y la manito tibia, aferrada fuerte a la mano de mamá? Y las mamás y los papás ahí, viendo cómo la nueva escuela les quedaba grande. Pero pronto se fueron apropiando del lugar y lo habitaron en el sentido más amplio de la palabra. Y ahora que la escuela ya les queda chica, tendrán que abrir las alas para volar. La infancia termina, esa es su condición. Sigan por el camino de la vida juntos, porque los amigos son la condición necesaria y excluyente para que adolecer no duela tanto.
atesórense como amigos. No se olviden que juntos fueron descubriendo el mundo y aún les falta tanto, tanto por descubrir. Sigan siempre adelante, incansables, persistentes y decididos, para llegar sin prisa, pero sin pausa, a la meta. Sean felices siempre. Y recuerden que aquí estamos, viéndolos cómo la vida los vuelve grandes, aunque para nosotros sean nuestros chiquitos siempre.